Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дидинтӕ сӕвӕрдтой хъайтарты номарӕн цырты раз. Гаглойты Алан ӕмӕ Хъамболты Марат фӕуазӕг сты Знауыры районмӕ. Фӕрогдӕр уыдзӕн цӕрджыты уавӕр. Дӕллаг Гудзабары хъӕуы хӕрзарӕзт цӕуынц фӕндӕгтӕ. Нӕ ферох кодта йӕ ирвӕзынгӕнӕджы. Нӕ республикӕмӕ фӕуазӕг 2000 азы августы хӕсты фӕцӕфуӕвӕг Дмитрий Прудников. Сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕтты нӕ республикӕйы территорийыл арӕзт ӕмӕ реставраци ӕрцыдысты Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты номыл цыртытӕ. Уыдон нымӕцы Знауыры районы дӕр. Хъайтартӕн скад кӕныны нысанӕн бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕмӕ президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Хъамболаты Марат дидинтӕ сӕвӕрдтой мемориалон комплексыл. Республикӕ Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан ӕмӕ паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Хъамболты Марат уыдысты Знауыры районы. Дидинтӕ сӕвӕрдтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеранты мемориалыл. Ацы цырт арӕзт ӕрцыд проект «Победили вместе» реализацийы фӕлгӕтты. Гаглойты Алан ӕрдзырдта Хъамболты Маратӕн Хуссар Ирыстоны территорийыл мемориалтӕ ӕндидзын кӕныны фӕдыл цы программӕ кусы, ууыл. Ӕппӕтуӕрӕсеон проект «Память поколений» фӕрцы реставраци ӕмӕ арӕзт ӕрцыд бирӕ мемориалон объекттӕ, цӕмӕй нӕ хӕстонтӕн бирӕ азты дӕргъы хъахъхъӕд цӕуа сӕ рухс ном. Памятник в хорошем состоянии, так и должно быть. Он не уыди памятник. В рамках программы у меня все. Меня Хирос Начует сам памятник. На Владимир Владимирович кодта. Никто не должен быть забыт. Да. Цыртдзӕвӕн аразгӕ сӕйраг хъусдард здӕхт ӕрцыд куысты гъӕдмӕ. Ног монумент арӕзт ӕрцыд ӕрдзон дурӕй. Монолитон плитӕтӕ сты бынӕттон дур куысткӕнӕн завод «Импульс-А»-йы рауагъд. Президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг стыр аргъ скодта бакӕнгӕ куыстытӕн. Дидинджытӕ сӕвӕрыны цытджын церемонийы фӕстӕ президент Гаглойты Алан ӕмӕ Хъамболты Марат районы къухдариӕгадимӕ уынаффӕ кодтой ӕндӕр актуалон фарстыты фӕдыл. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Цы хӕс уыдзӕн сӕ рагон бӕллиц? Дӕллаг Гудзабары хъӕуы цӕрджытӕ рагӕй тыхстысты ӕвадат фӕндӕгтӕй, уӕлдайдӕр къӕвдабоны. Ныр уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивта ӕмӕ аразджытӕ ӕрывнӕлдтой фӕндӕгты хӕрзарӕзтадмӕ. Ныридӕгӕн куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны ӕмӕ аразджытӕн саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ исӕн къорд. Цхинвалы районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрывнӕлдтой Дӕллаг Гудзабары фӕндӕгты реконструкцийы дыккаг хаймӕ. Куыстыты фыццаг этапмӕ ӕрывнӕлдтой ивгъуыд аз фӕззӕджы. Уӕд президент Гаглойты Алан фембӕлд цӕрджытимӕ ӕмӕ бынаты федта фӕндӕгты уавӕр. Кусджытӕ систой фӕндаджы уӕлцъар, раивтой зӕххы бын коммуникацитӕ ӕмӕ ныридӕгӕн сӕрмагонд службӕтӕ цӕттӕ кӕнынц асфальт скӕнынмӕ. Я протяжен фӕндагон у примерно километр стой бӕрц у суанг мӕнӕ Бавария Сталины кӕроны рашӕвдженис Жуоры фӕрсты, стӕй галиуырдӕм озерӕрдӕм башӕвдженис. Афтӕ у йӕ план президенты поручениемӕ гӕсгӕ. ВМК ссыдис почти 40 сантиметрмӕ ввахс ВМК систам, уровень систам, фӕстӕмӕ ныккалдтам первичка, первичное дробление, ГЭС, щебень. Ныр ма мӕнӕ выравнивающий куыстытӕ сӕвӕнч, лотоктӕ нывӕрдтам, бетон сӕ кодтам, сӕ кӕрӕттӕ армирован сӕ сарӕзтам уже кӕрӕттимӕ. Еры малачыстам частично первичка, щебень, пощата кӕнджыстам под асфальт уже. Цхинвалы районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады хистӕр куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй асфальт ӕвӕрынмӕ ӕрывналдзысты ног къуыри. Проблема уыдис мӕнӕ боныгъӕдхӕ погоданы тынг джиздӕрдта. Вроде уже фӕхуыздӕр погода дӕр мӕ хъуыды кӕны мӕ нӕ къуыри асфальтмӕ сӕттӕ уыдысты. Ноябрь-декабрь арӕзт ӕрцыдысты, дӕттӕ иуылдӕр ивд ӕрцыдысты. Бузныг водоканалӕн, сӕ кусджытӕ сӕ баивтой иуылдӕр, мах дӕр частично мах, частично водоканал. Аразджыты информацийы бындурыл фӕндагӕн иуырдыгӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн къӕвдадоны лӕдӕрсӕн системӕ. Уыцы-иу рӕстӕджы ма ӕркӕсдзысты фӕндагӕн горӕты цадмӕ ввахс цы ӕдзӕллаг территори ис, уый фарсмӕ дӕр. Уым цӕуы донхӕры канал ӕмӕ хъӕуы асыгъдӕг кӕнын, цӕмӕй дон фӕндаджы бын ма ӕмбырд кӕна ӕмӕ ма хӕра. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕхсызгон фембӕлд ирвӕзынгӕнӕгимӕ. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыд 2008 азы Гуырдзыйы ныхмӕ тохы активон хайадисӕг Дмитрий Прудников. Уый августы хӕсты фӕцис уӕззау цӕф ӕмӕ йын зын сахат ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕххуыс бакодта дохтыр Дзаттиаты Эльзӕ. Дмитрий Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд Анатолий Баранкевичимӕ ӕмӕ абон фӕуазӕг республикон рынчындонмӕ, цӕмӕй фембӕла йӕ ирвӕзынгӕнӕгимӕ ӕмӕ йын зӕгъа бузныджы ныхӕстӕ. 17 азы фӕстӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ фембӕлд чи йӕ фервӕзын кодта, уыцы дохтыримӕ. Дмитрий Прудников службӕ кодта 75-ӕм полчъы активон хайадиста Гуырдзыйы ныхмӕ хӕсты. 10 августы фӕцӕф ис уӕззау цӕф, йӕ рахиз къух ныппырх. Цӕф хӕстоны рынчындонмӕ бахӕццӕ кодтой, зӕгъӕн ис, уды мидӕг йӕ цард нымад цыд минуттыл. Сывӕллӕтты хирург Дзаттиаты Эльза уыцы рӕстӕджы сси йӕ ирвӕзынгӕнӕг. Ранило меня 10 числа вечером, вот, наверху где-то уже в сторону горя. Соответственно, ночь пролежал там, утром меня спустили в подвал больницы. Дмитрий хъуыды кӕны рынчындоны ныккӕндмӕ куыд нылластой, уыцы рӕстӕджы уый уыд иуыл ӕдасдӕр бынат. Уым дохтыртӕ фыццаг ӕххуыс кодтой цӕфтӕн. Уӕззау уавӕртӕм ӕнӕкӕсгӕ иуылдӕр архайдтой арӕхстджынӕй, зӕгъы Прудников. Фыццаг ӕххуыс райсыны фӕстӕ Дзаттиаты Эльза эвакуацимӕ бацӕттӕ кодта рынчыны ӕмӕ йӕ галонӕй сконды арвыста Цӕгат Ирыстонмӕ. 17 азы дӕргъы Дмитрий архайдта дыккаг цард ын чи балӕвар кодта, уыцы ирвӕзынгӕнӕджы ссарыныл. Хъуыды йын кодта ӕрмӕстдӕр йӕ ном. Кӕд бирӕ хӕттыты фӕмӕнг сты йӕ агуырдтытӕ, уӕддӕр ивгъуыд аз фӕззӕджы ссардта йӕ ирвӕзынгӕнӕджы. Как сейчас помню, спустился с правой стороны там носилки. Ну и женщина меня начала зашивать, потому что очень тяжелая была, ну, руки почти не было, то есть. Вот, ты как бы... Она меня заштопала. И говорит, как же тебя так угораздило? Я говорю, главное, город взяли. Она прям упала на меня, говорит, запомни, меня зовут Эльза, если что. Ну и как бы вот это вот запомнил. 17 лет ее искал. Абон Дмитрий Прудников у бирӕсывӕллонджын фыд, дарддӕр службӕ кӕны райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау. У Мӕскуыйы десантникты цӕдисы сӕрдары хӕдивӕг. Хӕцӕнгарзимӕ кӕй хъахъхъӕдта, уыцы республикӕмӕ ӕрцыд 17 азы фӕстӕ, цӕмӕй бузныг зӕгъа, чи йӕ фервӕзын кодта, уыдонӕн. Цины цӕссыгтӕ, эмоцитӕ, бузныджы ныхӕстӕ. Встретился со своими старшими товарищами. Анатолий Константинович, узнав мою историю, что я 17 лет ее ищу, потому что, ну, прям не получалось вообще никак это сделать, он позвонил сюда людям, те быстро нашли ее контакты. Ну, мы с ней созвонились, как бы, после этого стали готовиться. Она меня сразу узнала. Да, она говорит, о, говорит, руку, говорит, спасли. Я говорю, к сожалению, нет. Она говорит, ну. Осенью я был в Москве и там встретился с этим бойцом и спрашиваю, ты на СВО руку потерял? Он говорит, нет. А где? В Цхинвале. Я говорю, как? Вот. Меня спасла женщина, ее зовут Эльза, больше я ничего не знаю. И я мечтаю ее увидеть. Вот, ну я позвонил сюда, уточнил все. Достал ее телефон, передал ему. Дзаттиаты Эльза куыд загъта, афтӕмӕй йын Дмитрийы ӕрцыд уыд тынг ӕхсызгон ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы. Это моя любимая работа, я его выполняю с большим удовольствием. Но когда тебе за твою работу еще и награждают, это вдвойне, втройне приятно. Конечно же, мне было приятно, я не ожидала. Не ожидала, честно. И огромное им спасибо, что они оказали такое уважение и честь. Се нувыд куысты тыххӕй стыр профессионализм ӕмӕ иууыл уӕззаудӕр уавӕрты ӕххуыс бакӕныны тыххӕй августы хӕсты хайадисӕг Анатолий Баранкевич дӕр бузныг загъта медицинон персоналӕн иумиагӕй. Уый бирӕпрофилон медицинон центры кусджыты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнадон организаци «Ветераны вооруженных сил Российской Федерации» сӕрдары номӕй схорзӕхджын кодта Кады грамотӕйӕ. Дзаттиаты Эльзайы та организацийы кады нысан «За верность Отечеству»-йӕ. Я всегда рад бывать здесь, я считаю Южную Осетию своей родной, своей второй родиной. Я иду по городу, вижу глаза людей. Ну, это самая большая награда для меня. Я желаю всем, я уже здесь говорил, самое первое, как можно быстрее, чтобы пришел победный мир, чтобы все ребята вернулись домой. Абоны фембӕлд ноджыдӕр иу хатт ирд ӕвдисӕн у тохы быдыры райгуырӕн бӕстӕ чи хъахъхъӕны ӕмӕ сӕ фӕсчъылдымӕй чи ирвӕзын кӕны, уыдоны ӕнгом бастдзинадӕн. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Навигаторы детства сӕрмагонд проект биноныг цӕуы нӕ республикӕйы скъолаты дӕр. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ахуырадон проекты хайадисджытӕн уыд фембӕлд Уӕрӕсейаг сывӕллӕтты центры директор Александр Кудряшовимӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕрдзырдтой сӕ бакӕнгӕ куысты хатдзӕгтыл. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм проекттӕ стыр ахъаз сты рӕзгӕ фӕлтӕры ахуыр ӕмӕ хъомыл кӕныны хъуыддаджы. Фембӕлды уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уыд фембӕлд проект «Навигаторы действой» архайджытӕ ӕмӕ уӕрӕсейаг сывӕллӕттимӕ фӕсивӕды центры директор Александр Кудряшовы хсӕн. Хуссар Ирыстоны ахуырады ӕмӕ зонады министрады минӕвӕрттӕ ӕмӕ республикӕйы проекты куратор Лулаты Аслан ӕрӕмбырд хайадисджытимӕ иумӕ хатдзӕгтӕ сарӕзтой сӕ куыстӕн ӕмӕ ӕруынаффӕ кодтой хуыздӕр ахуырадон практикӕтыл, кӕцытӕ ныртӕккӕ ӕнтыстджынӕй биноныг цӕуынц республикӕйы скъолаты. Что за маленький промежуток времени уже была проделана огромная работа. Был реализован первый конкурсный отбор, да, многие из которых его успешно прошли и сейчас уже работают на местах. Была реализована программа повышения квалификации на базе Международного детского центра «Артек». Было проведено ряд мероприятий, где вы тоже принимали участие. Для нас это является приоритетом, чтобы мы учились вашим воспитательным технологиям, погружаясь в уникальную, очень такую глубокую культуру и историю Республики Южная Осетия, чтобы вы учились у профессионального сообщества советников, которые уже на протяжении 5 лет создают успешную воспитательную среду. Александр Кудряшовы ныхӕстӕм гӕсгӕ проекты ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны сырӕзт ахуыргӕнджыты фидар профессионалон ӕхсӕнад. Уый банысан кодта архайджыты активон хайадист ахуырадон программӕты ӕмӕ сӕ тырнындзинад ӕппынӕдзух сӕ дӕсныйад уӕлдӕр кӕнынмӕ. Лолаты Аслан банысан кодта проекты ахадындзинад рӕзгӕ фӕлтӕрты хъомылады хъуыддаджы. Этот замечательный проект. Многое было сказано. Единственное, что бы я хотел добавить, что обязуюсь приложить максимум усилий для того, чтобы наша совместная с вами работа приносила исключительную пользу нашему младшему поколению. Есть множество идей, которые я, ну, со своей стороны предлагаю вместе с вами обсудить, в том числе и методические подходы, рекомендации, выслушать коллег, которые, коллег, у которых явно есть предложения по и видение по работе. Я думаю, что совместными усилиями у нас с вами, дорогие коллеги, многое-многое получится. Навигаторы детства ссисты ахуырадон куысты ахсджиаг хай. Республикӕйы скъолаты ӕмӕ ныридӕгӕн сбӕлвырд кодтой сӕ эффективондзинад практикӕйы. Банысан кодта Хуссар Ирыстоны ахуырады ӕмӕ зонады министр Плиты Римма. Достойный проект, российский проект. Так как мы интегрированы в пространство образовательной России, конечно же, этот проект нашел себя на нашей территории. Те 46 навигаторов, которые работают в школах, они достойно выполняют свой функционал. Они в помощь нашим завучам-организаторам. Дети их любят, ценят, не боюсь этого слова, достойно к ним относятся, и свой функционал они исполняют тоже на должном уровне. Фембӕлды кӕронбӕттӕны архайджытӕн сӕ бон уыд фарстытӕ раттын ӕмӕ проекты фидӕны нывӕзтыл ӕруынаффӕ кӕнын. Мадзал ахицӕн хорзӕхтӕ дӕттынӕй. Александр Кудряшов радта бузныджы фыстӕджытӕ сӕ куысты ӕмӕ хъӕппӕрисӕй проект «Навигаторы детства» райрӕзтмӕ зынгӕ хайбавӕрд чи бахаста, уыдонӕн. Хуриты Дайра, Куыдзейты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатима, информацион рӕгъд «Абон». Хорз лӕвар аивадуарзджытӕн уыдон аргъгӕнӕг уыдысты моноспектакль «Метель»-ӕн ӕмӕ райстой стыр ӕхцондзинад уӕрӕсейаг актеры курдиат ӕмӕ арӕхстджын архайдӕй. Ирд культурон мадзал хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта нӕ исӕн къордыл дӕр. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд Александр Пушкины повестьмӕ гӕсгӕ моноспектакль «Метель». Спектаклы хъазыд Уӕрӕсейы сгуыхт артист Даниил Спиваковский. Моноспектакль ӕвдыст ӕрцыд литературон-музыкалон композицийы хуызы. Актер сценӕйыл хъайтарты фӕлгӕнцтӕ сӕххӕст кодта йӕхӕдӕг ӕмӕ сценӕмӕкӕсӕджы акодта ӕнудӕсӕм ӕнусмӕ. Жил в своем поместье Ненарадове добрый Гаврила Гаврилович Р. Он славился во всей округе гостеприимством и радушием. Соседи поминутно ездили к нему поесть, попить. Фортепианойы парти сӕххӕст кодта дунеон конкурсты лауреат Даниил Козинов. Старики проснулись и вышли в гостиную. Гаврил Гаврилович в колпаке и байковой курточке. Прасковья Петровна в шлафроке на вате. Республикӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Мамиты Григорий банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн уӕрӕсейаг артистты алы рахызт дӕр уӕд егъау культурон цау, ӕмӕ ма банысан кодта культурон мадзӕлтты ахсджиагдзинад. Аивадӕуӕлты адӕмы хатты кӕрӕдзи хуыздӕр зонынч, хуыздӕр базонджысты ӕмӕ нӕ зритель, нӕ сценӕмӕкӕсӕг хцондзинад кӕй райста дыууӕ боны дӕр, уый нӕхӕдӕг ӕрцӕуы. Бузныг сын чидӕриддӕр сын бакуыста, Уӕрӕсейы культурӕйы министр Любимова Ольга Борисовна ӕмӕ Росконцерт. Моноспектакль сценӕмӕкӕсджытыл ныууагъта ирд ӕнкъарӕнтӕ. Это было изумительно услышать то произведение, которое сама читала в устах такого актера. Это было красноречиво, очень эмоционально. Недавно было день рождения нашего автора Александра Сергеевича Пушкина. И услышать это произведение в стенах театра этого автора, это было просто потрясающе. Я даже не думала, что такое возможно сейчас. Культурон мадзал у Уӕрӕсейы культурӕйы бонты дыууӕбонон программӕйы ирд мадзӕлттӕй сӕ иу ӕмӕ нысангонд ӕрцыд Уӕрӕсейы бонмӕ. Оттаты Алена, Чихойты Альдина, Тататы Заринӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ адӕмты хсӕн хӕларадон ахастытӕ сфидар кӕнын уый нысанӕн нӕ бӕстӕ ӕмӕ Венесуэлӕйы командӕты хсӕн ауагъдӕуыд онлайн-матч шахмӕттӕй. Турниры райдианы командӕты уӕнгтӕ кӕрӕдзийӕн загътой арфӕйы ныхӕстӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм фембӕлдтытӕ стыр ахъаз сты бӕстӕты хсӕн культурон ӕмӕ спортивон ӕмархайды дарддӕры рӕзтӕн. Уӕрӕсейы боны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд нысаниуӕгджын онлайн-матч тагъд шахматтӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ Никарагуайы командӕты хсӕн. Турнир ауадзыны хъӕппӕрис равдыста Республикӕ Хуссар Ирыстоны шахматты федераци Цхинвалы Уырыссаг хӕдзары ӕххуысӕй. Хӕлардзинад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн аргъ кӕныны атмосферӕйы цы хъазт уыд, уый алы командӕйы дӕр ӕрӕмбырд кодта фӕйнӕ аст хъазӕджы. Быстрый шахмат – это 15 минут плюс 10 секунд на каждый ход. В среднем партия будет идти где-то в районе получаса. Запланировано две партии. Одна партия белыми, другая партия черными. То есть после, если первый тур проигран, есть еще шанс отыграться во втором. Вот. Наша молодежь рвется в бой. Ну, посмотрим. Посмотрим. Ну, мы надеемся на лучшее. Противник очень серьезный. Мы посмотрели их рейтинги по, конечно, 10-миллионная страна, достаточно высокого ранга у них игроки. Этот опыт будет для нас полезен. Мы тоже подготовились и дадим сражение. Матчы сӕйраг нысан уыд нӕ дыууӕ адӕмты хсӕн хӕлардзинад фидар кӕнын. Фембӕлды райдианы командӕтӕ кӕрӕдзийӕн зӕрдиаг арфӕтӕ ракодтой. Мах ныфс ис ӕмӕ Никарагуайы командӕйы ныхмӕ ӕмбӕлон уагӕй кӕй фӕлӕудзыстӕм, банысан кодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны шахматты федерацийы президент Саулохты Георги. Дети и Республика Никарагуа. Это для нас большой прорыв, выход в мир, и мы очень рады, что такая возможность у нас появилась. Это слаженная работа трех организаций, которые я сказал, открывает перед нами большие перспективы. Наша молодая сборная, 8 досок, 6 человек, школьников, мы постараемся дать бой нашим оппонентам. У нас очень молодая команда, большую часть составляют совсем юные игроки, с которыми мы работали последние годы. Онлайн-телемосты ма хайад райста Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министрады минӕвар. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Никарагуайы хсӕн хӕлар ахастдзинӕдтӕ ахӕм турниртӕ ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлтты фӕрцы кӕнынц ӕнгомӕй-ӕнгомдӕр. Вне всякого сомнения, этот турнир послужит ценным вкладом в деле укрепления дружеских отношений между южноосетино-никарагуанскими отношениями. Шахматты федерацийы президент куыд банысан кодта, афтӕмӕй хъазт ахъаз фӕуыдзӕн нӕ бӕстӕты хсӕн культурон ӕмӕ спортивон ӕмархайды дарддӕры рӕзтӕн. Ерыс цыди хъарм ӕмӕ хӕлар атмосферӕйы. Шахматты фембӕлды фӕуӕлахиз Никарагуайы командӕ. Нӕ республикӕйы шахматты федерацийы президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ фӕндыд, цӕмӕй ахӕм турниртӕ суой традицион. Джиоты Оксана, Коцты Рауль, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 16 июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 6, ӕхсӕвы 16 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 4, ӕхсӕвы 17 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 21, ӕхсӕвы 16 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 26, ӕхсӕвы 21 градус. Ивгӕ асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 27, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.